Tuam pen ei veng sungah naupang teng pattahsak in ah, drum tumna, drum satna ahi zongin, tua ciang a keyboard ahi zongin ah, guitar bang hi ta, rhythm ci a, a lead, a bass in keimah ka siamsa vive hi in ah, a sin nawn lo hi. In ah i veng a naupangte a dingin ah hong hilhsak in ah, a thupi ka sak bang hiam cih leh siamsa mang khin mai a naupang teng maw. In taka lianlian in ah. Pianpiang hong lai sin vawle. Khai le, ya a siapa dong ding ni. In ah tua drum sat a gel bang pen kha bangzah sin uh, nai bangzah pian men maw, na upmawh zah dong gen sin uh leh tua ciang a sat velvel theih nading un ah. Amau a sin zai le bel maw, tun bel hi leh kei, kum 2 a naih ta thei na maw, kum 2 lian kim maw, en tua khat hi inteh. In cin ah, kal khat a pen ni 2 hi in ah, ni khat a pen nai 1 ta ci dan. Ok, tua le tua na na hilhna sungah bang teng sinsak na le? Tua ka hilhna sungah bel ei le hih music tawh kisai teng khempeuh maw, en ah drum, bass, tua ciang lead ei zong a, keyboard ei zong a, hih sound engineering lam tawh kisai ei zong a maw, mixing lam tawh kisai, recording lam ei zong a, tua ciang video lam tawh kisai ei zong a mate, en ka hi in ah, hang a tamzaw bel, khangnote bel ei le bangci dia nasep tawh hi in ah, naupang a tamzaw maw. En ah, tua ciang zong bel khangno zong bel om kawmkawm ci dan. Tua le tua na sinsakna sungah mi bangzah na nei a le member, student bangzah? Student pen tu ciangciang bang a sayin tih ciah lian a bel piusu lian nai lo in ah, a hang kei ka upmawhna bel 200 val peuhmah hi ta inteh. En ah tua sungah pen, sang, hong seppih maw, ya, Sia Kam Zong pa maw. En ah tua ciang Sia Lai Zom, tua ciang Sia Mang, tua ciang a, tua teng hi in ah, ken bel ei le drum tawh, keyboard tawh, tua le, a bass bel nidang a Sia Lai Zom om ma ken a ci khan tua dan a hilh in ah, a hang tun bel Sia Lai Zom in hong huh thei ci dan maw. Tua ciang a lead tawh kisai bel ei le ya Sia Kam le Sia Mang in ah hong huh thei ci dan. A nam tuamtuam a paipih in mate, pawlkhatte pen tel ah hih dan a major khat la ziau in ah, tua dan a drum ei le drum sin ziau, guitar ei le guitar ci dan a sin ziau, a hang a pawlkhat pen full time ci a khen in ah mate, full time te ciang a pen tel ah kha 8 sung tua ko ka sang ka na ka sin teng mah uh ci ni, music theory cih khawng, tua ciang a sight reading, sight singing ei zong a, conducting ei zong a mate, en ah, voice principle, music tama khat a uk khat in ah a theihhuai thu in ah, ko ka sang ka na ka sin a education of church music ci in ah pawlpi a ding a, a thauku piuh mate in music tawh kisai limlim teng khempeuh tua pen a sinsak in ah tua dan teng hisak cih khat hi inteh. James ma, James pa le, khut ban da mo ne le. Amah i pausak mai na, a man le video en phot dih ni. Tua takah na lut nadingah sum bangzah pia nang? 80. 80. 80 pia inah ta zo lecin zong a sum ngah kik nawn lo mah le. Na zawh le medal ngah maw? A medal bangzah man dei a? A medal bel tam man kinteh. 30 kim khong i pan. 30 le 40 met vet. Nungkum kha 10 kha, 11 kha pana lunglut ei mi a kitum mu zel kai cianga. Tua lunglut in tua lila in tua, bangci dia maw, a makai pa uh maw, Anthony Zaideih. Tua pa kiangah, tua pa ai cia tua ho. Tua le amah khuapihte uh Pidawtate mah i pa ai cia. Tua tua Senpi ci dia maw. Ciang tukum kha 1 kha pana Mumung. Ama kiangah kha 1 sin maw, kha 1. A cikhan teng aman hong hilh, ama a thei ei sa ai cia maw. A cikhan teng hilh, kihilhsakin tua pana. Aman bel kum lang khit a tum pan hong ci hi inah. Aman kha 1 bel hong hilh manin tua nasep mu ei cia tua hong hilh man nawn lo. Tua tawh kei le kei a bangci dia maw, kimawl in tua lah aman hong hilh nawn lo ei cia kei lunglut lua tua dan a bangci. Hong hilh ding om pak lo maw? Hong hilh ding om pak lo. Kei kiang pai ding e. Ok. Tua le na hong hilh siapa na kum lang khit ciang tum in hong ci inah. Nang tum pah ziau, kum lang ngak man lo. Kum lang ngak man lo. Kha 3 kha ka suah kha tum pah. Tum pah lel pah maw le tua pen? Tua pen lel pah. Tua le na zawh pen kua? Ka zawh pen gam mite. Gam mite maw? Very good. Na zawh pa bel, koi ci dia, nang sang a siam lo zaw suak e mate? Siam zaw in kei siamna hi kei, ka zawh pen lamdang zaw hi. Amah siam e. Amah siam maw, ai nang zo. Okay, good. Tua le bel a phi kei thei maw? Lo, na zawh pa pen siam mahmah ia nang zo cih pen. ZCA pawlpite pen tua ci maw kai ka. Tua le tua dena i et pen a bangzah na ta? A thumna ka lelh pa. Aw, pen na lelh pen maw? A bang cia lelh na ia le tua? Tua pen kei sang ama theihna tam zaw. Aw, ama senior zaw hi cia. Ama ta tam zaw maw? Ama kha pat luhluh sa hi cia. Aw, kha pat a tutu sa maw? Kitup tua pen, thum, ka kituppih ding mi om nawn lo in maw? Tua a hun tung ding ciangah amau khat tawh cheng ziau e. Aw. Hi pa, na ding mi khat tawh mi ci kik ziau e cia. Nang tawh kitum ding pa bang cia om lo? Hong laihsak maw mi? Laih lo in mi om nawn lo. Mi om nawn lo. Mi om lo in. Kicing ko level, KG 61 ah mi om nawn lo e. Aw. 61. KG a kitum kai ciang ua. Aw. Khat peuh kai to a tup lai lo mah tawh. Ok. Tua le, tua dena pa pen a mat tawh lel maw ke hong tum pai maw le? Dena pa a mat tawh, a man hong tum pai suak ven. Phadawm lai ding khawm thei lai hang e. Tua peuhmah khat vei sengkhaw kik dia maw? Mai kum ai lo dia. Mai kum ai. Ok. Pai o. Thang pen ung e. Na khat peuh i di level ia an ciam hun i piak zawh a kul. Tua lo bel hi thei sam kei. Ma nei ma tawh. Man mahmah e. Tua e hanciam nuam kisin nuam lo a khatna khawng la nuam cih bel lem lo e maw? Tua la hia te khawng na deihsak na le? A uk om le bel deihsak mah ing. Tua la uk lopi a bel lut lo di lel. Zom. Mi tup thuak ding na maw? Tua ni zong kei ka panglang khan tum bawkin ka mung tum pia ka. Na pa la hong tum bawk ina na mu bawk maw? Tum kek. Ha? Tum kek. Hong tum kek. Aw. Ka lei. Ai sai. Tua le na ut lai na tua dan. A ukten bel nuamsa semsem le maw da. Nuam semsem. Khut beng na ta maw na le Pau Tawng. Video hong sak phot maw tua video. Tua pen hong suak dan nan cin in maw, bangbang lai ta le zong i deihna khat a tuam hi maw. Vat vat se oi. Neh phei tai numei. Na. Zo pian na hi mawk a le. Amau lawm ta. Ok, na na kawlsak bawlh le maw, tawmcik khat maw. Ok, tua ciang i muhna va tam mate, i sin ding zong thu pawlkhat om e. I na mau bel zat lan dan a kizai te maw, ahi ding mah cin. Ahi zongin a taktaka zong ahi ding mah hi ve. Bang hiam cih leh hih tua i muh pakna ah amau lawm kingai suak ve mate, a thu in a maw. A thu in a kingai hi na, a lawmnu'n bang dong hiam cih leh nang, a lawmpa nu kiteng ta ni cici dan ahi ve. Ahi a lawmnu'n a nang bang tung vak ding nei a cih leh na dawnna pen bai ta. A hun zui in Pasian sikin. Tua ci hi thiat lele. A cih leh lawmnu zong lungkim neh phei pa kitkit sa. A hun zui a Pasian sik ding pen muang mahmah ve maw. In hih santaka khangnote na i theih ding maw, numei hi ta leh hang, tangval hi ta leh hang. Hih santaka numei zi dingte na bang dan mate lametna nei hiam cih zong phawksak ahi ve. Tua ciangin nasep kician khong i neih zong pen thupi mahmah hi. Zi zong kingah baih zaw deuh hi. Mate, tua khat zong Pau Tawng musak in ah, tua le hong vak un ah, nang le tua lawmnu a tonkhawm in ah, hua taka tangval khat tawh, a koi ci dan e tua pen. Amau hong pai pen nang tawh kituak hi zaw maw le? Amau hong pai kei tawh kituak. Aw, na lawmnu na midang tawh na kiho sim suak ve maw? Midang ngaihsan suak lo. Aw. A lawm ngaih pa pen US pan ciah. Kuama in thupi mahmah i tua zong maw, in ah numei le pasal kalah ei Malaysia pawl zong pen a khauh pai theite pawl in vanleng kuan pan khawng zong a kitaisan theite pawl hi mawk in maw. In tua ahih manin ah itna i cih pen, bang ci dia, a mihing lungtang tungah tu lo a, sum le pai tungah tu a, nik le puan tungah a tuk mawk leh pen zong a piang thei thu hi mawk hi maw. Nunga nute ni a, a la phuah khat tawm, ong pasin aw tawmcik khat. Na la phuah, a dang tua lo a dang na phuah ngei na? La bel tam dawng 30 khawng hi ka phuak mah a vekin. Hi maw. Tua le tua na la phuahte pen Pasian la maw, kei le zawl la maw, ahi zongin ah nu le pa phuahna la maw? A sung pian hi mai. A sung pian e. Tua le tua la pen bang a sia, sia ma sia na sak bang a hite khawng sak lo na ya le. Ma, sia ma sia noi aw tawh kituak ding a lamen kaih sia. A aw, na la le a mi en maw? A mi tawh. Kei tawh bang kituak mel lo ding maw tua le. Ok. Tua la nong phuah tak ciangin ah, koici dia tua na la phuah pen mate, bangtan na phuak a leh, tua ciang na phuahna a hang khat maw, na nu na phuak velvalna khat zong om mai thei maw? Tua hong gen aw leh. Ka la phuah pen hi sawt pian ta, 21 kum pek hi-in ah, tu kum a ka khum ding uh ciang themkhat ka puah kik hi-in ah maw. Hiah, hih tengah Senboi hi u Cin Pu a ci khat in, nuni ciang nang la hong phuak lecin nang la phuah pen khangnote in la pawl in zang leng ci hong sawl le. Tua ciang thu ngen in ah, tua phuak in ah, khangno la pawl ah zong keu pawl ah zang khin maw. Aw, tulai khangnote dan ahi gawp lampang hi lo napi in maw, a sak dan ahi pian ngeungeu hi-in ah, tuate a lamalte zong hoihsa kai ve. Hoihsa kai ciang a, tua na la lian pen hong phuak ve a kici ciang na phuah suak ve maw? Suak kai ve. La pawl ding dan a sak nop thei thei a ka phuah. La pawl, na ngimna ve la pawl ding na suak ve maw? Ok, tua le na phuah dawng 30 bang phuak ci leng, tua sungah kei theih diam dia? Om ken teh. Zawl la tam zaw. Ka theih pak ding om lo maw? Tua le na phuah teng nang tua la na khui a khum, la online na koihna le? Ka khum masaksak bel ka YouTube khawng a koih. Aw. Tua le dena hia Zopi le ua nungak khat tawh na vakna uh zong nang phuah maw le? Ha, kei phuah hi. Aw, siam tak ci mate. Tua ci leng a tam zaw zawl la suak lo de maw tua le? Suak. Bang hang a zawl la phuakphuak na hia? Khangno khat i ciang a. Khangno khat i ciang a, i te khawng ci dah khat maw? Khut beng na pia ding ne guai. I talent bang hiam, mate ka uh bang hiam? Pasian in ah kei nuntakna zang in ah bang ding in ah leitung ah mi a ding thupha hong suaksak thei ding hiam cih hanciamna i neih ding pen thupi hi ve. Halleluiah. Tua hi ciangin nisim a an nei a tui dawn ciang hi lo in ah, khangno khat i hih leh kisinna, kithawina, hanciamna pen lampi khat teitei zong in ah, a kuamah ciat in ah, bangci dia, source khat zongkhia ding maw, lampi khat zongkhia un, zongkhia ni cih tua khat hong behlap nuam ing ei. Topa minthanna hi ta hen. I vekpi ding to ziahziah nei leh.